Ay, ipindot na nimo, Repa. Ipindot na ko na. The following program is a paid broadcast. You will not confirm nor deny the validity or accuracy of the information that will be aired by this program. Therefore, no liability, explicit or implied, shall be extended to this station. Maupay nga udto, mga kasangkayan, pwede nga diwan, o an ngatanan nga mga mamarati, ini nga takna, hinaliwat kami iton programa dinhi ha Radyo Natin, an amon programa, Taramdan, The Voice of Jerusalem. Maupay nga udto ha iyo, upod han mga ngatanan nga mga kabarugpa namon ha pagtuo dida kan Cristo, dinhi ha bug-os nga, o han ngatanan nga mga namamati, nagsusubaybay hini nga amon programa. Hinaliwat kami. Ngan hinaot unta nga kamo yana nga mamarati, bisan it iyo ka-busy, pamamatian anay niyo hin sakob la hin usa ka oras it amon mensahe kay amo ini an aton kinahanglanon, it aton kinabuhi, nga diin nagkinabuhi kita dinhi ha kalibutan, nga kinahanglan aada kita kan Cristo, nga kinahanglan pag-abot han iya pagbalik, madara kita ngadto han iya ginhadian. Pinaagi hinin aton pagpamati, pagsubaybay hinin aton mga programa, aton pamamatian, kag aton usa nga bugto nga magwawali. Pero ha diri pa, mag-ampo anay kita. Amay nga lingatnon, hini nga takna aton ampuhon, hini nga nagsasagit ha imo, nga unta ikaw, Ginoo, magbendisyon ha amon, hini amon pag-uso han baraan nga pulong, nga unta ikaw magpanalangin nga an amon mga pag-aadman, hinaot unta masulod han tagsa-tagsa, an mga mahuna, an mga mamarati, nga diin mahimyang an ira pamati, makadugang ini nga panginabuhi, nga diin manginginabuhi upod han alagad dida ha imo, Ginoo, nga unta ikaw, Ginoo, magpanalangin nga uri nga mga adlaw, ini nga amon mga mensahe, masulod unta an ira mga hunahuna, nga diin asya ini an giya han pagsulod han imo ginhadian. Ihatag ha amon, Ginoo, an maupay nga panlawas, upod han grasya nga ihatag mo ha amon. Pinaagi han imo panabang, ini ngatanan amon ginpapangaro ha ngaran ni Ginoong Jesucristo, nga amon Manluluwas. Ato ihatag an lamisa han pagdumara kan Brother Francis. Maupay nga udto, Giwan, Eastern Samar. Ug an ngatanan nga naabot hini nga istasyon. Maupay nga udto, bisan pa an namamati, nagkikita nga live ha Facebook, ha YouTube, maupay nga udto. Una, mga kasangkayan, unahon ko anay pagkumusta han mga kaurusan namon, hini nga kasakop kami hini nga Jerusalem Church of God, nga gindudumara ni Elder Cabias. amon elder. Ngan sugad hit amon pastor liwat, hit amon District 1, hi Pastor Arturo Pangcos. It aton dudumarahon yana, mga kabugtoan, nga topic, kaparte han yana, adlaw pa han kadalwasan. Amo it aton dudumarahon nga topic, pabati ha iyo, mga kabugtoan. Nakasurat dinhi ha Ikaduha nga Corinto, Kapitulo 6, bersikulo 2. Kay siya nagaingon, "Sa panahon nga gikahingut-an, ikaw akon gipakalinhugan, sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akon gitabangan. Tan-awa karon, mao na ang adlaw nga gikahingut-an, tan-awa karon, mao na ang adlaw sa kaluwasan." Mga kasambayan, kita adlaw kuno yana, amo it adlaw hit kakaluwasan. Nga kon ikaw aada pa hi, kon diri ka nasusunod hit katawhan han Dios, aadto ka hit gawas, yana may panahon pa nga mahisunod ka, kay yana, siring dinhi ha kasuratan nga aton basa, adlaw pa han kakaluwasan. Ito unta ha Waray, kay hiya nagsiring ha panahon nga gikahingut-an o naruruyagan, nalipayan, ikaw akon ginpamatian, ngan adlaw ha kaluwasan, ikaw akon gintabangan. Yana kita, yana, amo an adlaw han ginkahingut-an o ginmakaruruyag o makalilipay. Kita yana, amo an adlaw han kaluwasan. Sa ito mga kabugtoan, nakasiring dinhi ha kasuratan, yana, adlaw pa han kaluwasan. Nga kon ikaw aada hiton naghuhunahuna ka nga luwas ka na, kay sugad hit ginduduktrinay na hit mga luwas na, mga kasangkayan, siring ko pa han ginbasa an una nga Domingo, it iba nga nasyon, waray nira Diyos. Paunan-o kita magkakamay-ada Diyos, mapasakop pa han katutuban han Israel. Kay hira amo an ginpili nga katawhan han Diyos. Sugad han aton topic han una nga Sabado, Domingo. Mabalik kita ha nakasurat ha Mateo Kapitulo 24, bersikulo 14. Ug kini nga Maayong Balita mahitungod han Ginhadian, igwali ngadto han bug-os nga kalibutan, sugad nga pagpamatuod han ngatanan nga kanasoran, unya moabot na an katapusan. An siring, mga kabugtoan, ini, it maupay nga sumat mahitungod han Ginhadian, igwali ngadto han bug-os nga kalibutan, sugad nga pagpamatuod ngadto han ngatanan nga kanasyonan, ngan maabot na it katapusan. So, damo it nagwawali, mga kabugtoan, it maupay nga sumat. Pero, an problema, kay kon diri hira mga gintapuran hin pagwali hin maupay nga sumat. Kay sugad han aton basa adto nga una nga Domingo, didto an gintapuran, sugad han nakasurat ha 1 Pedro 2:9, nga an mga bugto la an gintapuran. Bisan pa nakasurat ha Lucas 24:47, an mensahe nga tikang ha Jerusalem. So, sugad pa nakasurat pa ha Juan 4:22, nga tikang ha mga Hudiyo it katalwasan, bisan pa han Roma 1:16. So, kon may-ada nagmensahe nga gikan ha Amerika o gikan ha ibang bansa, nga diri sakop han katawhan han Dios ha Israel, sasayang la it panahon. Amo iton, mga kabugtoan, iton amon iginpapabati ha iyo. So, aparte hini nga nakasurat, pagkilatis liwat naton, ano nga klase iton nga, ano pagkilatis han maupay nga sumat? No? Nakasurat ha Buhat 24:14. Ano nga klase maupay nga sumat? 24:14, Buhat. Hinuon, ipahayag ko kini kanimo nga sumala sa dalan nga gitawag og pondo. Ako nagsimba han Diyos, an amon mga ginikanan, nga nagtuo han ngatanan nga nahimutang dida hit Kasugoan nga nahisurat han mga propeta. Ano ngay-an an mga kasangkayan, siring didi, sinurat ni Apostol Pablo ngadto han mga taga-Buhat, Buhat han mga Apostoles, ipahayag ko ini ha imo nga sugad han dalan nga gintawag nira nga kulto or sekta. Ako nagsimba han Diyos, han amon mga ginikanan, natuo han ngatanan nga nahimutang dida hit Kasugoan, nahisurat han mga propeta. Asya ito pagkilapis, asya nga maupay nga sumat nga uyong Kasugoan, siring didi kasuratan, nga nahisurat hit mga propeta. Bangin it imo nasunod diri uyong hit Kasugoan. Mali na iton. Kailangan, uyong hit Kasugoan nga nahisurat hit mga propeta. So, nakasurat ha Lucas 24:47, nasiring. Ngan han iya ngaran, it pagbasol ngan pagpasaylo han mga sala, kinahanglan igwali ngadto han ngatanan nga kanasyonan, magtikang ha Jerusalem. Mga kasangkayan, tikang diin nga mensahe it imo nasunod? Mga kasangkayan, pamaributa, hunahunaa hin maupay. Kay damo it nagwawali, damo it nagsasangiha hit maupay nga sumat, pero diri tikang ha Jerusalem. Asya ito. Kay Jerusalem, amo it ginsaaran han Diyos nga ato hiya mabalik, kay nangani it imo ngaran aadto, makikita nga nakasurat ka didto. Ngan amo la didto liwat an nasyon nga may-ada Diyos, sugad nga aton basa. Kasi may-ada ka Diyos dinhi ha iba nga bansa, pero diri Diyos nga kuan, an Diyos nga diri nakakon hin pinakikiistoryahan. Mga diyos-diyos la. Asya iton. Buhat, Kapitulo 4, bersikulo 11 ngan 12. Ini nga amo nga Jesus, mao an bato nga ginasalikway niyo nga mga magtutukod. Apan nahimo hinuon nga ulohan han pamag-ang ngan waray katalwasan pinaagi kan bisan kinsa pangalain nga. Kay waray bisan ano nga ngaran, lain pa nga ngaran ha sirong ha langit nga iginhatag ngadto ha mga tawo nga pinaagi hini makatalwas kita. Ano ito, mga kasangkayan? Ini nga Jesus nga ginsikway han mga tawo, nahimo lugod kuno nga ulohan han mga pamag-ang ngan waray kaluwasan pinaagi han bisan hain ano pa nga ngaran, kundi amo la pinaagi han ngaran ni Jesus. Amo ito, mga kasangkayan. So, asya ini nga kinahanglan nga pinaagi kan Jesus kita nga ano iton aton mensahe nga aton nasunod. Sugad hiton nakasurat ha Isaias Kapitulo 52, bersikulo 7. 52:7, nasiring, "Pagkatahol sa ibabaw sa kabukiran sa mga tiil niadtong nanagdala sa maayong balita, nga nagamantala sa pakigdait, nga nagadala sa mga maayong balita sa kaayuhan, nga nanagbantala sa kaluwasan, nga nagsiring, 'Ha Sion it imo Dios maghahari.'" Amo ini, mga kabugtoan, mga kasangkayan, an panigamnan han maupay nga sumat nga it siring, "Ha Sion maghadi it Dios." Diri masiring nga ha langit. Kay ano? Kay Dios tikang ha langit malusad nganhi ha tuna ngadto ha Zion. Diri na hiya maburubalik pa ngadto ha langit. Paglusad niya nganhi ha tuna, hahanhi na hiya maukoy. Asya ito nga siring didi, pagkatahom han ibabaw han kabukiran, han mga tiil hadto nga nagdara hin maupay nga sumat, nga nagmantala ha pakigdait, nga nagdara han maupay nga sumat. han kaupayan nga nagmantala han kaluwasan nga nagsiring, "Ha Zion an imo Dios maghahadi." So, adi ha Isaias 52, bersikulo 7. Usa ito, mga kauturan. Nasiring an topic, yana adlaw pa han kaluwasan. So, ha Amos kapitulo 8, bersikulo 11. Nasiring ako hadto nga una nga pagkuan hadto nga Domingo nga kami it nagbibiling hit mga katawhan. Ayo, pero nangingita kami. Pero maabot it panahon, siring hini nga babasahon nga it pagbibilngon na, it nga nagwawali. Pero kay sirado na it katalwasan, holy book na it libro, diri na mabibilngan. Kay ano? Kay asya, siring ko pa, sirado na it katalwasan. So, babasahon ta. Amos kapitulo 8, bersikulo 11 nganhi 12. Sinurat ni Propeta Amos. Ania karon, ug hahangian na an mga adlaw, maabot na, nga nasiring hit Ginoo nga Jehova, nga dida ha tuna ipadara ko an kagutmanan, diri kagutmanan han tinapay, diri kauhaw han tubig, kundi kagutmanan han pagpamati han pulong ni Jehova, pulong han Dios. Hira madalagan ngadto, nganhi. Hira madalagan, magalaroy-laroy, gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Hira ngadto sa amihanan, bisan pa ngadto ha timugan. Hira madalagan ngadto nganhi hin pagpamiling han pulong han Dios, pulong ni Jehova, ngan hira diri na makakabiling hini. Asya ini, mga kauturan. Pag-abot hiton nga panahon, ini nga mga nagwawali hit maupay nga sumat, pagbibilngon na ini. Pero kay masirado na it kaluwasan, waray na magwawali, asya na pagbibilngon na. Kay makakasabot na nga amo adto hira an nagwawali han katalwasan. Niyan kay maabot na an sinisiring nga one man rule, Sunday law, pipiriton kamo ana iton iba nga nagwawali, maupay nga sumat. Amo ini nga mawawaray na. An mga gawid nga mga Bible, mawawaray na. So, magkakaluoy nga mga nagwawali, maupay nga sumat, kay tanan nagpulong, pipiriton, kun ano mga ibabawal, pipiriton ka. So, magsisira na kaluwasan. Asya ito, mga kapatid. Nasiring an sinurat ni Propeta dinhi ha Sofonias kapitulo 2, bersikulo 2 nganhi 3. Nasiring, ha diri pa ipahayag an paghukom, ha diri pa maagi an adlaw sugad hit pagtahop o pagtakyag, ha diri pa madangat ha iyo an mabangis o mapintas nga pag-isog ni Jehova, ha diri pa madangat ha iyo an adlaw han pag-isog ni Jehova, pagbilnga niyo hi Jehova, kamo nga tanan nga mga mag-aghop o mahuyo han tuna nga nagtuman han iya mga tulumanon, pagbilnga an pagkamatadong, pagbilnga an pagkamaaghop, bangin kamo taguon niya han adlaw han pag-isog o pangalas ni Jehova. Mga kasangkayan, an sagdon dinhi hi Sofonias, nasiring ha diri pa ipahayag it paghukom, ha diri pa maagi an adlaw, pareho ni pagtakyab, tatakyaban it sugad may-ada nim humay, bugas nga nagbayo, pati magtatakyaban, pareho it tatakyaban nga ipabibilin it bugas. So, ha diri pa kuno maagi kuno, ha diri pa madangat ha iyo an mabangis, mapintas nga pag-isog ni Jehova. Ha diri pa madangat ha iyo an adlaw han pag-isog ni Jehova, pagbilnga niyo hi Jehova, kamo nga tanan nga mga magbuhi han tuna nga nagtuman han iya mga tulumanon. Pagbilnga an pagkamatadong, pagbilnga an pagkamaaghop, bangin kamo taguon han adlaw han iya pag-isog ni Jehova. Amo ini an sabi han mga kasangkayan. So, kay nagbasa kanina, maabot it panahon nga mawawaray na magwawali. So, an mga tawo nga nawalihan, mamimiling na kon hain na adto nga nagwali. Kay diri mo bibilngan kay magkakaluoy, pagkakirani, mananakot na. Asya ito, mga kasangkayan. Proverbios Kapitulo 1:24 nga duha, nga 23, 26. Proverb. Tungod kay ako nagtawag, ngan kamo ginharibad, ginbayaw an akon kamot, ngan waray tawo nga nagtagad. Apan ginsalikway niyo an ngatanan ko nga mga sagdon, ngan diri maruyag an akon mga pagsaway. Ako liwat matawa han adlaw han iyo pagkakaalaod. Ako magatamay sa diha nga maabot it iyo pagkahadlok. Sa diha nga moabot it iyo kahadlok, pareho han usa ka bagyo. O, 27 ini. Diretso pa nga diha 33. Bagyo, ug moabot ang inyong pagkaalaod sama sa usa ka alimpulos or kuan, buhawi. Sa diha nga ang kasakit, kaguol, madangat ha iyo. Unya, magasangpit kamo ha akon. Pero ako, diri mabaton. Hira mangita nga hamasingkamoton o matilinguhaon nga pagbiling ha akon. Pero diri na hira makabiling ha akon. Pero diri ha kasuratan. Tungod kay ira ginlumtan an kinaadman ngan waray magpili han pagpahadlok kan Jehova. Hira waray maruyag han akon mga sagdon. Hira nagtamay han ngatanan ko nga mga pagsaway. Nagtatamay la it mga nagwawali, mga mensahe. Asya ito, maabot ito nga panahon. Busa hira makaon, hira magakaon han bunga han ira kalugaringon nga dalan. Ngan mga busog hira han ira kalugaringon nga larang. Kay an pagkasulirado han mga tawo nga waray pagtagad, mapatay la ngahaw ha ira. Amo it mapatay la ngahaw ha ira, iton ira pagkasulirado. Ngan an mga mapasagaron nga pagpatuyang han mga buang nga mapalaglag ha ira. Apan bisan kinsa nga manmati ha akon maukoy han kasigurohan, ngan magmamalinawon nga waray kahadlok han karautan. Asya iton mga kabugtoan, asya iton mga kabugtoan. So, hinaot kunta nga pagsiring pa han Cebuano, hinukhutan niyo og maayo ini. Panmurubuoton niyo hin maupay, kabarat pa. Kay habang may panahon pa. Kay siring pa ni Apostol Pablo han aton basa kanina, yana adlaw pa hin kaliwasan. Isaiah 65:12, ngada ha 15. Itugyan ko kamo ha pinuti. Kamo ngatanan mayukbo ha ihawan. Tungod kay han diha nga ako nagtawag, kamo waray pagbumaton. Diha nga misulti ako, nagyakan ako, kamo waray manmati, kundi ginhimo niyo lugod adton haraot ha akon mga mata, ngan ginpili adton waray nakon kahimuti, o waray nakon kalipay. Busa mao kini an giingon ni Ginoo nga Jehovah, "Ania karon an akon mga alagad magakaon, apan kamo paggugutomon. Ania karon an akon mga alagad mag-iinom, apan kamo pag-uuhawon. Ania karon an akon mga alagad magkalipay, apan kamo pagpapakaaluhan. Ania karon an akon mga alagad manag-awit tungod han kalipay han kasingkasing, apan kamo, o pero kamo, maghilak tungod han kabido ha kasingkasing, ngan managbakho tungod han kaguol han espiritu. Ibilin niyo an iyo ngaran nga usa ka pagtunglo han akon mga pinili, ngan an Ginoo nga hi Jehovah magpapatay ha imo, o mapatay ha imo, ug pagatawgon niya an iyang mga alagad han iba nga ngaran." Asya ito mga nakasulat. Sanglit, siring ko pa, yana, adlaw pa hit kaluwasan. Kay umabot na ngani, masingal na ngani an Ginoo, bumalik na. Pagsirot na, mga kabugtoan, mga. Kay ada, pag-abot niya, habang natiki pa kaniya, makuri kita, lanatan ni kalibutan. Sumala it nakasurat ha Salmos 50, bersikulo 3. Makanhi an Dios ngan diri magpakahilom, o diri magmamamingaw. An kalayo nagaut-ot ha iya atubangan ngan may dako nga bagyo nga nagpapalibot ha iya. Mga kasangkayan, delikado ngay-an. Kay ano? Nga kumanhi ngani an Dios kuno diri hiya magpakahilom. O diri hiya magpakahilom nga waray matiras ba? Ngan may-ada kalayo nga nagaut-ot dida ha iya atubangan, magaut-ot, magsusulod dida ha iya atubangan, nga tanan nga mga sarawayon. Ngan may-ada dako nga bagyo nga nagpapalibot ha iya. Isaias 50, bersikulo 3. May-ada bagyo nga ada ha iya palibot. Kon hain hiya pakadto, may-ada kauyod. Nadumdom ko hadto nga pagbagyo han Yolanda. Didto ha amon balay didto ha Balangiga. Nakita ko nga nagbibirik an bagyo. Nagbibirik kay an amon balay nga kuan didto. Nagkadaktak an didto han igbaw. Ngadi han ubos nakadi han hahakot ko hadto an gawas. Kay ginsulod ko hadto sa aton mga ginubak. Amo ito. So, amo ito mga kasangkayan ito. Pagkanhi Dios, may nagbibirik nga bagyo iya, kuan, palibot. Palibot. So, nagsiring hiya nga pagkanhi niya, ada nakasurat, ginbasa ko ngani hadto nga una nga Domingo, pa Jeremias kapitulo 25, bersikulo 32 ngan hin 33. Nasiring didi, siguro ta pagbasa. Jeremias 25:32. Amo ini an ginsiring ni Jehovah han mga panon, nga han yana an pagkadaot madangat han mga nasod, ngadto han mga nasod, ngan usa ka dako nga bagyo nga patuboon tikang han kinatapusan nga parte han tuna. Ngan an mga pinatay ni Jehovah hadto nga adlawa malukop tikang han usa ka katapusan han tuna ngadto han lain nga katapusan. Hira diri na paghahayaan, hira diri na paghihimuson, hira diri na ilulubong, hira mahimo nga kinalibang sa ibabaw sa nahom. Waray na la kun hira kinalibang kun inuro o tae ha ibabaw han tuna. Nga diri na hira paghahayaan. Kay hin-o pa man maghahaya kun pipira na la it nahisalin? Hin-o pa man maglulubong ha ira? Kun it mga tawo mahisasalin, pipira na la, it matatalwas na la. Asya ito nga pagsiring dinhi nga waray na, diri na hira iglulubong. Kun pipira na la it masasalin nga tawo. Asya ito, mga kasangkayan, nakasurat dinhi ha kasuratan. So, asya ito nga kinahanglan nga siring ni an sinurat ni Sofonias, Kapitulo 2, bersikulo 2, samtang diri pa maabot it paghukom, pagbilnga dinhi Jehovah. Pagbilngon naton it Dios. Bisan kamatadong na nga daan, pagbilnga hi Jehovah. Kay bisan ka kun nagminatadong, kun waray ka pakasunod, pakasunod han iya kuan. Turon ta pagbasa. Sofonias Kapitulo 2, bersikulo 2. Siring. Ha diri pa ipahayag an paghukom, ha diri pa maagi an adlaw han maingon han pagtawo, ha diri pa madangat ha iyo an mabangis nga pag-isog ni Jehovah, ha diri pa madangat ha iyo an adlaw han pag-isog ni Jehovah, Pagbilnga niyo hi Jehovah, kamo ngatanan nga mga maugop han tuna, ngan an mga nagtuman han iya mga turumanon. O, nagtutuman, pero pinapagbilnga pa hi Jehovah. Nagtuman han mga turumanon. Kay ano? Nagtuman hiya, pero diri hiya sakop han iya katawhan. Katawhan ni Jehovah. So, pinapagbiling hi Jehovah. Kinahanglan magpasakop ka han iya katawhan. Kay bisan pa nagtuman ka han iya mga turumanon, kun diri ka sakop, yun, masisirutan ka na gihapon. Amo karon sidngon hini, kunta, pagbilnga niyo hi Jehovah kamo ngatanan nga mga maaghop sa yuta, nga nagtuman han iya mga turumanon, pagbilnga an pagkamatadong, pagbilnga an pagkamaaghop, bangin kamo pagtaguon han adlaw han pag-isog ni Jehovah. Asya ito nga, an point ko hini, nga nasiring didi nga, kamo ngatanan kuno nga mga matadong, pagbilnga hi Jehovah. Kamo nga nagtutuman na han iya mga turumanon, pagbilnga hi Jehovah. Kay ano nga kinahanglan pagbilngon? Nga matadong naman hiya, nagtutuman naman hiya. Kay diri hiya sakop han iya katawhan nga Israel. So, kailangan nga mga kasambayan nga magpasakop. Ano ito? Pagkasurat, ini pagkasurat. Jeremias Kapitulo 8, bersikulo 2. Nasiring, ug an ira ipanghatag hira kaatubangan han adlaw, han bulan, ngan han ngatanan nga panon ha langit, ngan ira ginhigugma, ngan ira gin-alagaan, ngan ira ginsunod, ngan ira ginpangita, ngan ira gin-ampuan, ngan ira, hira diri na pagtitirokon ni, iglulubong hira. Mahimo nga kinalibang sa ibabaw sa nawong sa yuta. Hin-o ngay-an it mahihimo nga iglulubong, nga diri na iglulubong? An nag-aampo didto han panon ha langit. Nag-aampo han ano kuno? An ira ipanghatag hira kaatubangan han adlaw, han bulan, ngan hira ngatanan. Bulan ug sa tanan panon ha langit, ngan ira ginhigugma, ngan ira gin-alagaran, ngan ira ginsunod, ngan ira ginpangita, ngan ira giampuan. Diri na hira titirokon, diri na hira iglulubong, mahimo hira nga kinalibang o inuro han ibabaw han nawong han tuna. Asya iton mga kasangkayan, it kinahanglan pag-ino-inohon niyo, pamangbuoton, paghunahunaon hin maupay. Kay asya ini an nakasurat dinhi ha Baraan nga Kasuratan. 2 Pedro, 2 Pedro Kapitulo 3, bersikulo 9 ngada 13. Bahin han iya saad, an Ginoo diri langay-langayan, yana an paglangay-langay, an mga ipagsabat han uban. Kundi hiya mapailubon ha iyo nga waray magkalinguha nga adunay mahanaw, kun diri an tanan magpakakab-ot kunta han pagbasol. Sa ini, kuyo mga kasangkayan. Diri kuno hiya naglalangan-langan. Kay nagsiring man gad an Biblia nga maanhi ako sa dili madugay nga magkadala sa ipamalos. Nga kay ano nga nadugay hiya, nag-iha hiya. Kay hi kita it naglilinangan-langan ini nga mga tawo dinhi ha kalibutan. Kay karuyag nga dinhi, ibasa, karuyag han Ginoo nga kunta makadesisyon it mga tawo hit pagbasol. Kunta pagbasa. Bahin han iya saad an Dios, an Ginoo diri naglalangan-langan. Sugad hit paglangan-langan nga an pag-intindi han iba. Hinunoo hiya mapailubon ha iyo nga waray magkalinguha nga may-ada mawara, kundi nga an tanan magpakakab-ot kunta han pagbasol. Pero an adlaw han Ginoo maabot pareho hin usa ka kawatan. Ngan an mga langit mawara upod han dako nga dingaguok, ngan an katrikangan han mga kalibutan mga tunaw han hilibayan nga kainit, ngan pagsusunogon niya an tuna ngan mga buhat nga ada hini. Sanglit ini nga tanan nga mga butanga pagtutunawon man, Sugad pagkinahanglanon gayod ngay-an nga magkinabuhi kamo hin pagkabaraan ngan pagkadiosnon, nga magpaabot han magpadali han pag-abot han adlaw ha Dios nga tungod hini pagasugitan, pagkatunawon an mga langit ngan an mga kasugtanan han kalibutan, mga tunaw sa kalayo, apan sumala sa iya saad kita nagapaabot sa bag-o nga langit, sa kabag-ong yuta, diin nagpuyo an pagkamatadong. Sa ini mga kabugtoan ko, surat ini nga kasuratan nga kunta makakab-ot kuno kunta kita hit, iton mga tawo hit pagbasol. Ya, so yana, adlaw pa hit kaluwasan. So, di pa, kay di pa sirado it kaluwasan. Pero pa po ito. Mateo 24, bersikulo 15, 27. Bersikulo 15, padayon 27. Tungod niini, ini kakita niyo han ginhisgutan ni Propeta Daniel han iya mga ginhisgutan nga malaglagon nga pasipara. Malaglag, ano? Tungod hini, ginkakita ninyo ha ginhisgutan ni malalagna Daniel, o Propeta Daniel, han iya ginhisgutan, may ginhisgutan, kamalaglagon nga pasipara, nga natindog han sulod han dapit nga baraan, pasapta hini an magbasa. Ngan hira nga aada ha Judea, makalagyo ngadto ha kabukiran. Ngan hira nga aada ha ayaw nakakalusara ngadto ha bisan ano nga sulod han iya balay. Ngan hiya nga aada ha uma ayaw na pabalika hin pagkuha it iya kirikpos. Ngan kairo kuno hadto an mga burod or magdos, ug an tanan nga mga masuso hadto nga mga adlawa. Pag-ampo kamo nga kunta it iyo pagpamalagyo diri kahiniya hit kathagkot ngan an adlaw may parahuway. Amo ini mga kabugtoan. Iton pag umabot na iton, sirado na it kaluwasan. Kay ano, mananago na it katawhan han Dios. Kay pagpipresigit na hira. 21, kay unya moabot an dako nga kasakitan ngan an sugad waray pa mahitabo tikang han tinikangan han kalibutan, tubtob nga dayana, ngan diri na mahitatabo hin otro. Ngan kon an kadamo hadto nga adlawa waray pa pagpaubsi, pahaliputa, waray kunta tawo nga makakaluwas. Apan tungod han iya mga pinili, an kadamo hadto nga adlawa, pagakubsan o pahabuon. Unya, kon adunay masiring ha iyo, tan-awa, aniya an Cristo, adtoa, ayaw, ayaw gud kamo pagtuo hini. Kay maulpot an mga buwaon nga Cristo, nga mga buwaon nga propeta, ngan magpapakita hin dagko nga mga panigamnan, an mga urusahon, hin pagpasalaag o pagwara kon mahimo, bisan pa han mga pinili. Kitaa, ginsumatan ko kamo nga daan, sanglit kon masiring ha iyo, kitaa, aadto hiya ha kamingawan, ayaw kamo pagkadto didto. Ngan kon hira magsiring, kitaa, aada hiya ha sulod hit imo kwarto, ayaw kamo pagtuo hini. Kay sugad nga an kikilat, makidlat tikang ha sinirangan, ngan makita ngadto ha natundan, pareho liwat hini an pagkanhi pag-abot han Anak han Tawo. Amo ini mga kabugtoan an tugon. Kay damo may nasiring nga ato didto in milagro, ato didto in Cristo, kuan didto ha unahan nga lugar. Damo naman nga tawo nagpapasingat, diri ito mga kabugtoan. Kay siring dinhi ha kasuratan, kon Cristo makanhi, bisan ato pa ha sinirangan, ha natundan, an Ginoo adi la may sinirangan, kikitaon bisan didto ha natundan, pero kikilat. Bisan pa ato ka sakob hit im kwarto nga sirado, makakasabot ka kon nagkikilat. Pareho it Ginoo pagkanhi niya. Bisan ka pa pumiyong hit imo mata, makita ka lagi ha. Kay siring ha kasuratan, it pagkanhi hit Ginoo makita pa, bisan pa nagbutbot ha iya didto ha. So, ang krus. Asa it mga kabugtoan. So, amo ini an akon topic hini, aparte hini nga yana, adlaw pa hit kaluwasan. Kon hin-o ha iyo it karuyag maluwas, Yana, mga kasambayan, may oras pa. So, amo ini an kuan, nagtapos an akon topic. So, makadi kita han akon topic han una nga Domingo, nga aparte han nasyon nga may-ada Diyos. Kay bangin may-ada waray makabati. Gin-uri ko la ini nga pagkuan, mga kasangkayan, tungod nga, ano, tungod nga review man la. So, an akon topic han una, nasiring an nakasurat ha 1 Kronikas 17, 17:21. Nasiring, "Hain kuno an usa ka nasyon han pareho han imo katawhan nga Israel nga gikadto han Dios baslog katon ha iya para han usa ka katawhan nga pagpabantog han imo ngaran, pinaagi han dagko ngan makalilisan nga butang, nga pagpaiwas han mga nasod tikang han atubangan han imo katawhan nga imo ginlukat tikang ha Egipto. Kay an imo katawhan nga Israel imo ginhimo nga kalugaringon nga katawhan, kawaray katapusan, ngan ikaw imo ba nahimo nga ira Dios." Ano siring, hain kuno pareho nga nasyon? Waray pareho, mga kasangkay, nga nauipon ko ito nga Israel, kinadto niya, ginbutan niya. Deuteronomio 7:6. Nasiring, "Kay ikaw amo an katawhan nga baraan para kan Jehovah nga imo Dios. Kay Jehovah nga imo Dios nagpili ha imo, basin mahimo ikaw nga usa ka katawhan nga iya pagtatag-iyahon labaw han ngatanan nga katawhan nga hahanhi ibabaw han tuna." Ano kuno? Ginpili hira ni Jehovah, basin iya pagtag-iyahon, ginpili iya labaw han ngatanan nga katawhan. An iya pagtatag-iyahon. An iya, kay an iya katawhan nga iyang panag-iyahon labaw han ngatanan nga katawhan nga ania sa ibabaw sa nawong sa yuta. So, may-ada ginkakaibahan kay labaw hira han ngatanan nga mga tawo nga hahanhi ibabaw han tuna. Kay ano? Kay ano nga labaw hira? Kay hira la it may-ada Dios. Salmos 33:12. 33:12, Salmos nasiring, "Bulahan an nasod nga hi Jehovah amo an Dios. An katawhan nga ginpili niya para han iya kalugaringon nga panulundon." So, ano? Palaran an nasyon nga hi Jehovah amo an Dios, an katawhan nga ginpili niya para iya kalugaringon nga panulundon. Palaran. Ano nga nasyon? Ito nga palaran. Siring pa han Salmos 41:13, nasiring, "Bulahan hi Jehovah, an Dios sa Israel, tikang ha waray katapusan ngadto ha waray katapusan, hinapunta, hinapunta." So, hi Jehovah, Dios sa Israel. Kay ano nga Dios hiya ha Israel? Kay aadto hiya naukoy ha Israel. Mababasa ba? Mababasa. Ay, mababasa. Joel 2:27. Mababasa. Ada hiya ha gibubutngai ha Israel. Ano ito nga lugar nga gin-utyan niya? Joel 2:27, adto ha Joel 3:17. Bukid ha Zion. Nga adto pa mabasa pa ha Salmo 133:14, nga nagpili hi Jehovah han Zion nga iya gintalinguha, nga iya urukyanan, nasiring nga, "Dinhi mag-uukoy ako kay gintalinguha." Asya ito mga karutuan nga nasiring, "Bulahan hi Jehovah an Dios sa Israel." Ada hiya naukoy, kon nasisingan hiya ha tuna, naukoy hiya ha hutnga ha Israel. Ha Joel 2:27 mababasa. Joel 2:27, Salmo 132:14, Joel 3:17. Ada hiya ha Israel. Kon hiya nasisingan hiya ha tuna. Ti mamay-ada liwat niya urukyanan didto ha igbaw, adto ha malamrag nga diri nadadaog, mababasa mo ha 1 Timoteo 6:16. Pati manaukoy pa hiya didto liwat ha Nakasurat ha Isaiah 66:1. Adto ha langit it iya trono, sa iton mga kasangkayan. Amos kapitulo 3, bersikulo 1 ngan hin 2. Pamati hini nga pulong nga ginpamulong ni Jehovah batok ha iyo, o mga anak han Israel, batok han bug-os nga tulin nga ginkuha ko katuna ha Ehipto, nga nasiring, Kamo la an akon ginkilala han ngatanan nga tulin han tuna. Salit pagduduaon ko kamo tungod han ngatanan niyo nga mga kasal-anan. So, ano kamo? Iya la an iya ginkilala. So, kon nakakasala, dinuduaon niya. Dinuduaon, hindi kakasala, hindi nakakasala. Pareho ato, kon mga anak nakasala, ato ginyayapanan it iya sayop, ginlalambahan kon angay paglambahan it iya sayop. Tama ito, kasangkayan. 1 Pedro kapitulo 2:9, nasiring liwat didi. 2:9. Apan kamo may usa ka kaliwatan nga pinili, an kahugpongan han mga hadianon nga saserdote, an nasyon nga baraan, an katawhan nga iya kalugaringon han Dios, basin kamo magmantala or magsangyaw or magmantala, magmensahe han kurusahon nga buhat niya, han pagtawag ha iyo tikang han kasisidman ngadto han iya kurusahon nga kapawa. Ano kuno? Di ba, iton kuan na han Ginoo nga magsangyaw han maupay nga sumat. No? Aron kamo kuno kahibulongan nga buhat, aron kamo magmantala or magmensahe, magsangyaw. Amo iton mga kasangkayan. Nakasurat. Ha Salmos 147:19, 20, nasiring di. Ginpakita niya an iya pulong kan Jacob, an iya kabalauran, an iya mga tumanon kan Israel, waray niya pagbuhatan sugad hini han bisan ano nga nasyon. Kay ano? Kay diri iya katawhan. Hin-o la an kapitan? Israel la, hi Jacob. Kay tungod han iya mga tumanon, hira diri maaram. Hira, wala, dili, sila, iya tumanon, wala manghibalo. Daygon niyo. Ano pa rin ipagdaan la? Hira la. Hira Israel, hira Jacob. Ako, Israel. Wala ko mapagbuhat an bisan ano nga nasyon. Roma 9, nasiring pa didi. Roma 9. Nasiring, hira nga mga Israelhanon, ira an pagkainanak. Roma 9:4. An mga kadungganan, an pakigsaad, an paghatag han kasugoan, an pagsimba, an mga saad, nairaha an patriarka, ngan tikang ha ira an kaliwatan sumala han pagkatawo. Natawo hi Cristo nga mao an Dios nga ada ibabaw han ngatanan, an darayawon tubtob ha katampusan. Amen. An kahangturan. Amen. Mga kasangkayan, ira an ngatanan. So, kay ira man an ngatanan, waray rason nga iba nga nasyon magmensahe. Kailangan ka-join ka han katilingban han Israel. Kay basi kay ada ka liwat Dios sa imong mga kasubatan. Kay hira la. Sa iton mga kabugtoan, gikinahanglan nga kita magkinabuhi, pagpangatadong, kay ano, kay hira la it ginsaaran han Dios. Iton ini nga kaluwasan. Amo iton nga gikinahanglan nga kita kunta magkinabuhi hit pagkamatadong, pagkabaraan, basin kita mga kasangkayan, mahimo nga mga katawhan nga makiginlinuwas, iya pagbalik, mapapaluwas kita. Kay siring pa dinhi ha pagluwas, yana, adlaw pa han kaluwasan. So, iton, pira la it may-ada, kuan, pira la it may-ada Diyos, hira it tuinan han Ginoo it pagmensahe han pulong han Diyos. So, delikado kon mag-iinat-inat la kita. Kay ano? Kay it iba nga bansa, siring han at ginbasa, waray nira Diyos. It Diyos it mga nasod, ano kuno? Ang mga diyos han mga nasod, mga salapi, mga bulawan nga buhat hin mga kamot hin mga tawo. May-ada kuno ba adi ha Salmo 135? Nga diri kuno. An mga diyos han nasod, salapi, bulawan, nga buhat hin mga kamot hin mga tawo. May-ada baba, pero diri nakayakan. May-ada mata, diri nakakita. May-ada talinga, pero diri nakabati. May-ada kuno, diri nakadungog. May-ada nira, o waray nira gininhawa. Amo ini mga kabugtoan, kinahanglan nga manhunahuna kita. Kay ano, diri kita mag-ampo hiton nga kuan, hiton nga mga hinimuan la. Adi pa ha kuan, ha 6:19, nga nagbuhat hira hin mga natingabaka didto ha Horeb, nagsimba han usa ka larawan nga tinugnaw. So, usa, ay, kada man yana nagsisimba hin tinugnaw la nga mga imahen. Magpuporma hin kuan, hin batakan o kuan, para maporma, maturuan, mahihimo, ano nga porma nga ira para iyang mahimo. An tawo, amo ito mga kasangkayan. Pahimo na, aampuan na. 1 Hadi 11:33. Siring, tungod kay ira ginbayaan ako, nga nagsimba hira kan Astarot, an diyos ha nga babayi, kan mga Sidonhanon, kan Chemos, an diyos ha Moab, ngan kan Milcom, an diyos han mga anak ni Amon, ngan hira waray maglakat han akon mga dalan, ha pagbuhat han matatong han akon mga mata, ngan ha pagbantay han akon kabalauran, ngan han akon mga turumanon, sugad nga ginhimo ni David nga iya amay. Aso, sa mga kabugtoan, sisirotan hira han Diyos. Kay an Ginoo, waray man hira lakat nga mga dalan han Ginoo pa. Isaias 44:10-11. Hin-o kuno it nagburit han usa ka diyos nga nabugto na hin usa ka larawan nga waray kapulsanan? Hira kuno, ania karon an ngatanan niya nga mga kakampi, pakaaduhan, an mga nagbubuhat han sugad, nagabuhat hira tikang han mga tawo, patiruka hira, patunduka hira ngatanan, patinduga hira. Hira, nangangahadlok hira, pagpakaaluhan hira han isda. Amo siring iya kasuratan, mga kasangkayan. Deuteronomio, kapitulo 17, bersikulo 3. 17. Ug miadto ug mialagad sa lain mga diyos, ug misimba kanila, kon sa adlaw, sa bulan, kon sa panon sa langit nga waray ko igsugo. Ano kuno? Inadto hira kuno nag-alagad han lain nga mga diyos ngan sinimba han adlaw, han bulan, ngan han bisan ano nga mga panon ha langit. Aram kamo kon hin-o nga nasimba han adlaw? Kasangkayan, an siyahan nga pagsimba han adlaw, ginproklamar iton han year 321, Marso 7. Iton nga proklamar iton nga magsisimba ka Constantine. Constantine. Iton nasimba han adlaw. Mababasa mo ini, Encyclopedia Britannica, Encyclopedia Americana, ada ito. Kakan-o nagtikang it pagsimba hiton nga adlaw. Ada ito na ito. Kasi, Deuteronomio, Kapitulo 4, bersikulo 15 ngan 19. Busa bantayan niyo pag-ayo an inyong mga kaugalingon, kay waray bisan ano nga dagway nga hinkit-an niyo han adlaw nga nagpatingog ako didto ha Horeb. Nagpatingog hi Jehovah didto ha bukid ha Horeb, ha butnga han kalayo. Basin kamo diri mangadaot sa inyong kaugalingon, ngan diri kamo magbuhat hin linilok nga larawan, ha bisan ano nga dagway han panagway han lalaki o babayi, han panagway han bisan ano nga mananap nga hahani sa ibabaw sa yuta, ngan bisan ano nga tamsi nga may-ada mga pako nga nalupad ha kalangitan, ngan han panagway han bisan ano nga mananap nga nag-amang ha tuna, ngan panagway han bisan ano nga mga isda nga aada ha tubig ngan ha ilarom han tuna. Bangin hin pagyanghag mo, yahad mo an imo mga mata ngadto ha langit, hinkit-an mo an adlaw, ngan an bulan, ngan an bituon, ngan mabihag nga bituon, mabihag bituon, bisan an tibuok nga panon ha langit, mabihag ka sa pagsimba ha ira, ngan han pag-alagad ha ira, nga gihatag ni Jehovah nga imo Dios para han ngatanan nga nasod ha ilarom han bug-os nga langit. Apan hi Jehovah nagkuha ha imo, ha pagpagawas ha iyo tikang han hugno nga tukaw ngadto ha Ehipto, aron mahimo kamo nga katawhan niya nga panurundon, maingon hi imo asawa. An ginpakasurat, mga kauturan dinhi. Pasensya na nga babasa ko ini kay kailanganon nga kamo mahibaro. Diri ako nagyayakan hin akon mapudla, mga kasangkayan. Ibabasa ko la ini kasuratan. So, Sofonias Kapitulo 1, bersikulo 5. Ingon man, pagaputlon ko hira nga nagsimba han mga panon ha langit, nga aada ha mga atop, mga balay, nga hira nga nagsisimba han panon nga nanumpa kan Jehovah, nga nanumpa pinaagi han ngaran ngan kan Seven Sofia. Putlon ni Jehovah hira nagsisimba han panon ha langit. Ginbasa ta na dinhi an Sofonias Kapitulo, Jeremias 8:2, kon ta pa pagbasa. Nasiring, an ira ipanghatag hira ha atubangan han adlaw ngan han bulan ngan han mga tanan panon ha langit, ngan ira ginhigugma, ngan ira gin-alagaran, ngan ira ginsunod, ngan ira ginpangita, ngan ira giampuan, hira diri pagtitirokon, hira diri dudugong mahimo nga ginalibang sa ibabaw sa nawong sa yuta. Sa ito, mga kasangkayan, amon iginpapahinumdom ha iyo, sa hinaot unta nga nin malamragan iyo mga hunahuna, iyo mga kasingkasing, may sulod ini nga unta magkakatun kamo hin paghinulsol o pagbasol sa pasaylo ng sayop nga mga gibuhat. An Dios magbendisyon ha aton tanan. Damo nga salamat ha aton mensahe, nga aton tamang kabugtoan nga iyo nasayran, nasabtan an aton mga pulong, ngan dinhi nagtapos an programa, nga takna, ngan damo nga salamat, nga hangtod han sunod nga higayon, pareho la gihapon nga oras, pareho nga istasyon, damo nga salamat, nga di pa kita kami magparauli, mag-ampo anay kita. Amay nga langitnon, hini nga takna nga kaudtoon, ini kami nagpasalamat ha imo nga ha gihapon, ini kami, Ginoo, nagsangyaw han imo mga pulong, nga kunta nga aton nga mga pulong, nga nagsulod unta an tagsa-tagsa, an mga hunahuna, an mga mamarati, nga diin makadugang ini nga experience, an kinabuhi nga diin makaalagad unta hira upod ha amon, inug-abot han imo pagbalik, madara mo kami ngadto han imo nga ginharian. Ihatag mo ha amon, Ginoo, an amon ginkikinahanglanon ha kada adlaw, ihatag mo ha amon an kalinaw, pinaagi han imo panabang. Ini nga tanan amon ginpapangaro, pinaagi ha ngaran ni Ginoong Jesucristo nga amon Ginoo. program was a paid broadcast. The views and opinions expressed by the host or the guest were